Ok, baengh orn ndorm mienh muoz-doic yietc zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv zunv oc. Maaih deix yiem naaiv, maaih deix yiem biauv, maaih deix yiem Nyeic Guoqv, maaih deix yiem Zong Guoqv, maaih deix yiem Zutv Zeiv Guoqv oc, maaih deix yiem Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, yietc zungv mienh muoz-doic. Zorqv yie ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih wangc siangx nyei duqv gapv zunv. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv maaih wangc siangx, maaih baengh orn. Maaih i ziex deix zunh box mbuo daaih lauh deix mv gorngv mbuox mbuo, meih mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic haih yiem meih mbuo nyei Facebook nor, mbuo taan mingh bun ninh mbuo oc. Yie jangx zuqc jiex daaih wuov norm leiz-baaix yie taan mingh, yie buatc maaih i buonc nduov nyei mienh muoz-doic mv sienx Tin-Hungh duqv caux jienv zoux leiz-baaix, haih orn hnyouv camv haic nyei. Weic zuqc ninh mbuo yiem biauv daaih maaih you-nzauh nyei jauv oc, maiv dorngx kaux. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh yietc dauh kaux duqv wuonv hnangv. Naaiv kuv fienx za'gengh longx haih bun mbuo nyei mienh muoz-doic cien-ceqv mbuo oix zuqc taan bun ninh mbuo. Ih jaax hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih technology bun za'eix hnangv nor, ziex dauh yiem ziex norm dorngx haih duqv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, tov taan bun ninh mbuo oc. Naaiv mbuo cuotv norm norm leiz-baaix daaih cuotv naaiv YouTube caux Facebook oc, mienh Evangelical Church nyei Facebook live, liuz mbuo nyei YouTube channel live. Gauh camv jiex nor yiem dieh norm guoqv mienh mangc yietc norm leiz-baaix naaic maaih nyeic faah ziepc nyei dorngx mangc live, mv baac ziangx leiz naaic maaih nyeic faam baeqv mienh mangc. Jiex daaih nyei hnoi gorngv taux bun wuov mbatv maaiz ga'naaiv nyanc wuov oc, ninh mbuo kaux liuz maaih mienh camv gauh สัมภาษณ์, ninh mbuo zuqc guon application nziouv liuz nor, ih zanc ninh mbuo dimv jienv sou aqv. Dongh yietc zungv สัมภาษณ์ nyei se gorngv daaih yiem naaiv King County nor hnamv daaih duqv nzengc aqv, duqv mv duqv camv nyei hnangv, duqv 50 ndorn mingh teix 100 ndorn yiem meih mbuo nyei qualification. Liuz mba'hnoi yie gorngv taux nziex dongh daaih naaiv leiz-baaix dorngh wuov deix mbuo yiem naaiv bun aqv nor, mv baac weic zuqc wuov hungh jaa nyei leiz mv oix bun mbuo maaih mienh camv nyei gapv zunv nor, mv bun yiem naaiv aqv. Liuz ninh mbuo ganh fungx mingh meih mbuo nyei biauv, dongh haaix dauh duqv mbu'ziex wuov, fungx mingh mbuo biauv nor, zeiv fienx naaic maaih naaic kuaaiv mbatv caux jienv naaic yietc zeiv fienx wuov, zeiv fienx naaic ga'ndiev maaih dorngx mbuo zuqc senx mbuox nyei, liuz mbuo senx jienv mbuox zorqv mbuo nyei phone nqa'haav fangx daaih fungx daaih bun yie, yie tengx mbuo siou daaih fungx mingh bun Janx. Longc jienv nyei oc. Dongh haaix dauh duqv deix maaih ga'naaiv nyanc nyei mbatv naaiv oix zuqc hnangv nor zoux sou nzuonx. Jiex daaih taux dieh norm วันเสาร์ 9 โมง, ninh mbuo maaih norm wuic nor yiem naaiv Zoom, oix heuc mbuo Iu-Mienh gapv zunv daaih mingh caangh laangh, hungh jaa bun deix nyaanh daaih heuc mbuo mingh zaah mangc gaax, ninh mbuo oix heuc mbuo ceix norm biauv daaih bun mbuo zoux mbuo nyei cultural center, bun mbuo an mbuo Iu-Mienh nyei guei-jei leiz-nyeic nyei jauv, bun mbuo nzipc torngx nqa'haav hingv mbuo mv la'kuqv mbuo Iu-Mienh nyei jauv, hoqc mbuo nyei nzaangc, hoqc mbuo nyei waac. Naaiv state wuov bung ninh mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo oix bun nyaanh camv nyei hnangv, i ziex million nor. Liuz ih zanc King County bun nyaanh daaih, naaiv mbuo caux jienv Janx-Laauv, Janx-Ba'miuh caux jienv Janx-Camangv buo biei fingx gapv zunv daaih liuz mingh caangh laangh. Naaiv se caangh laangh se oix duqv zipv mbuo nyei za'eix, mbuo oix buatc norm biauv hnangv haaix nor, aeqv, zoux duqv mingh nyei fai. Liuz nqa'haav hingv ninh mbuo cuotv nyaanh cuotv aqv nor, ninh mbuo oix mbuo mingh สัมภาษณ์. Gorngv haaix dauh eix duqv bieqc nor, bieqc naaiv norm wuic caux jienv jiu tong caangh laangh oc. Yiem naaiv mingh yie bun wuov waac fin-saeng faaux daaih gorngv deix taux gong-mienh nyei jauv lorz haaix caux wuov nzuonx seix nyaanh oc. Baengh orn ndorm oc. Nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nduov wuov, zuqc se nduov wuov, dauh dauh maaih maengc ziangh maaih qiex tauv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Oc, lengc jeiv ih hnoi oix bun taux bun mbuo jiu-baang doic duqv hiuv taux nduov wuov mbuo dongh hnyouv nyei jauv. Dongh hnyouv daaih nduov wuov mienh ndortv naaic mbuo gapv nyaanh bun wuov. Liuz nduov wuov yaac wangc domh nauz, ninh yietc dauh ninh se maiv caux jiu-baang, mv oix caux mbuo juangc jienv siou nyaanh nyei jauv wuov, se mv maaih ninh nyei mbuox. Hnangv nor mbuo jiu-baang doic se mv zuqc cuotv nyungc mv dauh. Oix orn hnyouv mbuo jiu-baang doic orqc, mbuo maiv gunv mbuo hnyangx-jeiv aiv lunx, mbuo nziex mbuo hnamv mv zaaic. Liuz mbuo mv oix bieqc. Hnangv nor naaic ndau wuov bun cing ndau wuov mbuo benx mv dongh hnyouv. Naaiv se weic oix dongh hnyouv yiem wuov jiu-baang. Maiv gunv mbuo lunx fai gox, mbuo dongh diuc hnyouv. Doix zuqc haaix dauh caqv-bouc fai ni nzuonx seix, mbuo mv maaih camv, mv baac mbuo bun norm baav ninh mbuo, liuz orn ninh mbuo hnyouv hnangv nor. Naaiv se mbuo dingc daaih hnangv nor, liepc daaih hnangv nor, mbuo jiu-baang nyei leiz oc. Mbuo yaac mv zeiz caux ganh norm jiu-baang juangc, mbuo ganh jiu-baang hnangv nor nyungc. Benx mbuo dongh hnyouv zoqc nyei, mv baac mbuo dongh hnyouv. Hnangv nor naaic, mbuo doix zuqc mbuo nzuonx seix naaic, maaih norm baav mingh tengx ninh mbuo bieqc Ziouv hnangv nor. Orn hnyouv mbuo hnangv nor oc. Laengz zingh oc. Liuz, hnangv nor, yie gorngv mbuo naaiv hnangv, domh nauz oc. Yie gorngv nyei buonc se lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo jiu-baang wuov norm hnyangx-ndiev mbuo duqv juangc jienv zoux yietc nyungc longx nyei gong, se juangc jienv hinc Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv mbuo duqv buatc yiem ndo wuov Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou gorngv taux mbuo hnangv nor haih benx div, zorqv mbuo nyei buoz mingh benx div Yesu nyei buoz, zorqv mbuo nyei zaux mingh benx div Yesu nyei zaux, liuz mbuo hnangv nor hinc hnamv bun mienh jomc mienh wuov. Mbuo jiu-baang duqv gapv daaih nyei zinh nyaanh, ndo wuov duqv juix mingh bun mbuo mienh muoz-doic yiem Việt Nam. Ndo wuov nyei cengx meih haih ndo wuov suiv bieqc yie nyei PowerPoint. Naaiv yie oix box bun mbuo duqv hiuv weic zuqc mbuo jiu-baang duqv fongc horc nyaanh aengx caux jienv mangc gaax mbuo nyei jiu-baang, Richmond jiu-baang, Oakland jiu-baang, Portland jiu-baang, caux Wuonh Gengx mbuo, liuz aengx caux i ziex dauh dorc, maaih dauh yiem Alaska, maaih dauh yiem California. Liuz aengx caux jienv ndo wuov Oroville jiu-baang, mbuo gapv zunv daaih nyei nyaanh yietc zungv mbuo gapv duqv 7862 ndorn. Gengh peix fuc nyei, ndo wuov Tin-Hungh ganh hietv hnyouv mbuo ziex norm jiu-baang, mbuo gapv daaih nyei nyaanh bun ninh mbuo dorh mingh. Mv taux ninh mbuo nyei mbaeqc, ninh mbuo nyei mbaeqc se qiemx zuqc 2900. Mbuo gapv gau mv nangc taux ninh mbuo nyei mbaeqc, mv baac dongh wuov mbuo gapv daaih nyei naaic tengx duqv mienh muoz-doic camv haic. Yie oix ndo wuov box bun mbuo hiuv. Yiem 12 hlaax saeng-betv wuov hnoi mbuo gapv daaih nyei nyaanh mbuo juix mingh bun jienv ninh mbuo liuz aeqv, Huaix se benx Taengh nyei fun, caux jienv Saeng-Uv, Saeng-Uv se benx mbuo yiem wuov jiex ภาคเหนือ, North Vietnam nyei yietc zungv mbuo mienh jiu-baang nyei bieiv wuov dauh. Ninh mbuo ginv ninh daaih benx bieiv wuov dauh. Ninh duqv caux jienv Huaix dorh mv deix nyaanh mingh tiuv daaih. Ninh mbuo zoux daaih cing gau, ndo wuov nyei yie fungx nyaanh mingh bun, liuz wuov nyei nyaanh nyei number naaic haaix nyungc ninh mbuo aamx jienv fangx. Liuz ninh daaih mingh, ndo wuov mingh zorqv yiem bank ธนาคาร duqv mbu'ziex, ninh aengx ndo wuov aamx jienv fangx daaih. Liuz ninh mbuo mingh longc cuotv mbu'ziex naaic ninh aamx jienv fangx. Mv deix naaiv maaih camv nyei, ndo yie hnamv daaih mbuo mv qiemx zuqc hiuv muonc. Maaih deix ndo wuov nziex haih maaih waac-naaic taux yie oix mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo caux Taengh mbuo zoux gong naaic, ninh mbuo naaic zingx gau, ninh mbuo naaic cing gau, ninh mbuo yaac gengh ndo wuov nyaanh naaic mbu'ziex za'gengh dorh mingh longc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo ganh yietc hnyangx naaic zungv lom ninh mbuo nyei budget camv gau mingh tengx mbuo ndo wuov gemh zuang mienh. Hnangv nor se gorngv mbuo yietv gorngv taux mbuo gapv nyaanh caux jienv Taengh mbuo juangc gong zoux nor, mienh muoz-doic gunv bungx hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo ganh naaic siev ninh mbuo nyei qaqv, siev ninh mbuo nyei jeiv gengh camv gau, lengc jeiv nyei weic mbuo mienh, ba'miuh caux canh-zeiv mv deix buo fingx naaiv, Tin-Hungh hietv hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo gengh njiec buonv camv haic caux mbuo juangc gong zoux. Yie hnangv nor gorngv se weic zuqc maaih deix mienh mv nangc bungx hnyouv. Ndo wuov nyei aav dangh mbuo gapv nyei nyaanh naaic mingh duqv taux dorngx nyei fai, za'gengh longc duqv zuqc nyei fai, hnangv haaix nor weic zuqc maaih camv guanh naaic nyaanh naaic ndo wuov mv haih taux dorngx nyungc. Se mbuox bun mbuo duqv hiuv liuz aeqv, ninh mbuo maaih ziex norm jiu-baang, maaih deix gengh yiem duqv go haic. Ninh mbuo maiv haih dorh mv deix ndo wuov lui-houx mingh mv taux bun. Mv haih dorh lui-houx mingh mv taux bun, ninh mbuo dorh mingh bun duqv i norm siang-jiu-baang yiem ndo wuov Hà Giang saengv. Liuz aeqv, maaih 10 norm jiu-baang za'gengh benx kouv jiex nyei jiu-baang, ninh mbuo gengh kouv haic, gengh jomc gengh kouv. Aav dangh yie ndo wuov bun deix fangx nangh mbuo mangc liuz aeqv, mangc deix video. Ih ndorm mbuo mangc deix video weic zuqc yie hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic oix mangc fangx yaac oix haiz ninh mbuo gorngv waac. Hnangv naaic nor ndo wuov hoix caux jienv saeng-uv ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh bun mienh naaic, ninh mbuo aamx jienv fangx nangh aengx aamx jienv video. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo oix, mv zeiz gorngv mv sienx hnyouv mbuo, sienx hnyouv nyei, mv baac oix buatc deix mienh muoz-doic nyei fangx. Hnangv naaic nor ninh mbuo gengh ei jienv naaic zoux. Maaih dorngx yaac naaiv se ndo wuov saeng-uv caux ndo wuov hoix ninh mbuo bun daaih nyei fienx, bun daaih nyei laengz zingh fienx camv nyei nor, yie ndo hnamv daaih ndo wuov mv zuqc doqc muonc bun mbuo, yie hlaau zunv daaih hnangv nor gorngv. Ninh mbuo gorngv maaih deix dorngx naaic hungh jaa za'gengh jienv haic. Yiem, mv gunv yiem ndo, yiem gengh mbong, yiem mbaengx go gau, mv baac hungh jaa maaih dorngx corc hatc jienv. Hatc weic haaix diuc? Ninh mbuo hatc jienv mv oix bun mienh dorh ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv mingh kuinx fai mingh bun yiem wuov nyei mienh duqv hiuv. Maaih deix dorngx yaac mingh mv duqv, weic zuqc mv maaih jauv mingh, oix zuqc nyorng mbaengx, gengh oix zuqc nyorng mbaengx nyiex ga'naaiv mingh hnangv. Ninh mbuo yiem jienv la'bieiv-mbaengx ga'hlen. Ninh gorngv ndo wuov saeng-uv gorngv mbuox ndo wuov nyei dorngx yiem, kuh yiem nyei dorngx naaic janx caangv nzengc mi'aqv loh. Mbuo mienh daaih yiem dongh wuov guangc nyei dorngx, guangc zaanh guangc zengc, dongh wuov mangc daaih mv lamh longc, mv maaih haih yiem duqv nyanc, mv haih yiem mv jiex nyanc mv jiex, mv maaih dorngx zoux ndo wuov zuangx ga'naaiv wuov, mbuo mienh oix zuqc mingh la'guaih mingh nyoix yiem naaic hnangv. Hnangv naaic, ninh mbuo dorh mingh taux liuz nor, ninh mbuo heuc yiem go nyei mienh, ninh mbuo ganh daaih zorqv, ceng yie maaih flicker nyei, yie maaih flicker nyei. Ninh mbuo ndo wuov nyei dongh mingh mv taux nyei dorngx naaic, mingh taux ndo wuov domh cie, weic zuqc ninh mbuo heuc cie tor, ninh mbuo 1200 ndorn, ndo wuov domh cie tor deix ndo wuov nyei suangx. Ninh mbuo dorh duqv, ninh mbuo maaiz duqv 1200 deix lui-siouv, aengx caux maaiz duqv 100 kuaaiv ndo wuov suangx, weic zuqc maaih deix naaic gengh ndo wuov nyei jomc gau, ninh mbuo juangv daaih naaic bueix daaih nzauc gorn ga'hlen buov douz ziqv mbuo hnangv. Suangx naaic zungv mv maaih gaux ndo wuov hmuangv doic homc. Naaiv ninh mbuo yaac oix zuqc aengx maaiz suangx, maaiz daaih maaiz duqv zoqc nyei oc, weic zuqc nyaanh zoqc daaih nor, ninh mbuo maaiz duqv nduqc 100 kuaaiv hnangv. Hitv daaih dangh mbuo bun deix fangx mbuo mangc, ninh mbuo maaiz daaih nyei suangx. Dongh wuov cie mingh mv taux nyei wuov deix, ninh mbuo mv haih mingh mv duqv, ninh mbuo zuqc heuc dinc laengz zingh Tin-Hungh. Wuov muangx daaih yiem Việt Nam naaic ninh mbuo nyei ndo wuov, ninh mbuo nyei fin-ndiouh, dongh wuov phone nyei fin-ndiouh naaic hnangv jaax gengh longx gau nor, yiem wuov jiex mbong wuov jiex mbaengx ndongc haaix go mv baac heuc duqv taux nyei. Liuz ninh mbuo zuqc cai mienh dongh henv nyei wuov deix njiec daaih ndo wuov taux wuov cie liuz, nyiex jienv dorh jienv deix suangx caux jienv deix lui-siouv nzuonx ninh mbuo nyei jiu-baang mingh bun ninh mbuo. Haiz ninh mbuo gorngv taux mv deix gengh haiz hnyouv mun dingc aqv. Mbuo yiem naaiv gengh duqv longx gau, mbuo ndo wuov, yie saauv yie ganh nyei lui-siouv naaic, yie daic ndaangc yie haih zuqv duqv yie nyei lui-siouv ndo wuov huv nzengc. Maaih ziex deix zungv zuqv huv mv nzengc, mingh maaiz siang. Aengx hnamv taux ninh mbuo naaic gengh yie ba'laqc duqv longx haic. Nor se ndo wuov gorngv deix ninh mbuo nyei fienx bun mbuo liuz aeqv, naaiv se yietc norm laangz. Naaiv ndo wuov nyei yiem Hà Giang saengv. Yaac yietc norm laangz dongh wuov saeng-uv caux ndo wuov nyei huaix ninh mbuo mingh, mbuo mangc fangx daic ndaangc, dangh mbuo daaih mangc fangx nangh. Ninh mbuo mingh taux nyei dorngx naaic mbuo buatc ninh mbuo gengh ndo wuov nyei ndongc haaix nyei aqc. Norm baav biauv nor se ninh mbuo longc ndiangx gomv. Norm baav nor ninh mbuo daaih gomv daaih maiv wuonv yietc deix, mv wuonv yietc deix. Liuz wuov ninh mbuo daaih hnangv loz-hnoi mbuo nor daaih yungz jai yungz dungz, maaih ndo wuov dungz njoh. Laengz zingh haic leiz njiec an jienv naaiv ndo wuov monitor gengh tengx mv jiex zunh doz nyei mienh gorngv waac nyei mienh mbienc gau. Mv zuqc guinh nqaang mingh mangc nqa'haav nqaang. Yiem gu'nyuoz ninh mbuo naaiv mienh muoz-doic buatc ninh mbuo nyei ndiangx latv nzengc, mv maaih ndiangx daaih fam, oix zuqc mingh zorqv hlauv. oix zuqc mingh deqv hlauv daaih, zorqv ndau wuov paaix hlauv daaih, ndau wuov an jienv yangh jauv hnangv. Naaiv se yiem gu'nyuoz ninh mbuo yiem nyei dorngx yaac namx gau, wuov, namx gau juangv gau mv baac ninh mbuo mv maaih heh daapc, mv maaih matc daapc, liemh matc mv maaih ndau wuov zaux njang hnangv oc. Se gorngv mbuo mangc deix fu'jueiv ndau wuov daaih zaux njang hnangv. Ninh wuov mingh taux wuov mingh nyei, zanc dauh naaiv hoiz oc. Ndau wuov nyei, mienh muoz-doic, ndau wuov se gorngv meih mbuo mangc yiem Facebook wuov deix, mangc yiem YouTube wuov deix, dongh maaih hoiz caux saeng-uv nyei fangx wuov, ninh mbuo i dauh bieiv lengc jeiv nyei tov mbuo mv dungx taan cuotv, weic zuqc ninh mbuo ndau wuov oix tengx mbuo zoux gong, jangv jienv mingh liuz nor, hiuv duqv taux ninh mbuo zoux nyei gong nor haih aqc bun ninh mbuo. Naaiv se gorngv yie gorngv taux ndau wuov saeng-uv fai ndau wuov nyei hoiz nyei fangx nor, mienh muoz-doic buatc duqv hiuv liuz hnangv, mv dungx aengx taan cuotv an ndau wuov meih mbuo nyei Facebook. Ndau wuov nyei dongh mv dauh naaiv hoiz ninh caux jienv saeng-uv, ninh hiuv duqv janx Meigaa waac longx gau, caux yie jiu tong naaic daaih kungx longc Meigaa nzaangc, longc Meigaa waac jiu tong hnangv. Yie mbuo mingh zoux gong naaic daaih oix zuqc bangc ninh hnangv, ninh weic zuqc ninh hiuv duqv Meiv-Guoqv nzaangc, Meiv-Guoqv waac longx haic. Ninh wuov saeng-uv dongh zanc mv dauh, aa yaac, saeng-uv dongh zanc mv dauh naaiv ndau wuov nyei, ninh taux daaih hlorm yiem da'nzauc gorn. Yie jangx zuqc yie mbuo mingh jiex nyei, mingh taux naaic se gorngv meih mv yiem da'nzauc gorn nor, gengh yiem haaix souv dangh yaac souv mv duqv. Yie corc zeiz zuqv yie buo biei yiemc lui, ga'nyiec zuqc jienv domh lui-siouv, gu'nyuoz zuqc jienv domh moh. Mv baac meih mv yiem da'nzauc gorn ga'hlen naaic, mv duqv. Aav dangh gengh haiz namx bieqc taux gu'nyuoz mbungv nzengc. Mingh taux wuov se ninh mbuo zuqc caux ninh mbuo hlorm da'nzauc, hlorm douz. Naaiv ndau wuov nyei, mv nzunc buatc gauh nqaengc diqv dien, ndau wuov hoiz. Mingh taux mingh ninh mbuo dorh domh mbuoqc dapv jienv liuz, mingh taux ninh mbuo koi naaic mbuoqc cuotv daaih. Koi naaic mbuoqc cuotv daaih, mbuo yiem wuov mbuo mv buatc. Ninh mbuo mv deix mienh naaiv maaih deix yiem go nyei, yietv haiz fienx liuz ninh mbuo daaih gapv doic yiem norm biauv naaiv. Bun ninh mbuo naaic gengh maaih jaax-zinh haic. Dorh jienv hmuangv doic mingh ih hnoi aqv, mv hiuv duqv yiem la'guaih duqv ndau wuov fuqv. Mienh dorh jienv ndau wuov nyei lui-siouv daaih taux mbuo nyei jiu-baang mbuo, ndau wuov hnamv zaaic gorngv zoux haaix nyungc yie yiem la'guaih duqv ndau wuov fuqv hnangv nor. Ninh mbuo nyei maengc yiem jiex daaih ziex hnyangx ninh mbuo mv duqv jiex, ninh mbuo ganh duqv mbu'ziex mbu'ziex hnangv. Ninh mbuo la'guaih duqv zipv fuqv yiem ga'nyiec daaih naaic benx aqc haic nyei bun ninh mbuo. Liuz wuov ninh mbuo bun daaih ndau fu'jueiv zuqv jienv hnangv nor nzueic gau. Ndau wuov nyei, oix yangh nyei, ninh mbuo nyei setv yaac nzueic nyei, lui yaac jiem nyei, ndau wuov benx longx nyei ndie. Liuz naaiv ninh mbuo souv jienv aamx fangx daaih gorngv, ninh mbuo gorngv ndau wuov nyei laengz zingh waac, aav dangh mbuo duqv buatc deix. Ninh mbuo bun video daaih camv gauh lorqc. Ndau wuov nyei yie mv haih bun weic ziangh hoc nangv daaih nor mv haih mangc mv duqv nzengc, mv baac dangh mbuo juangc jienv mangc deix. Mv deix naaiv yiem zuqc ndau wuov mbong yiem zuqc mbaengx go haic, za'gengh go, ninh mbuo yaac, ninh mbuo yangh jauv daaih yaac go nyei. Ninh mbuo zuqc yangh jauv daaih go nyei, daaih jienv fu'jueiv ndau wuov daaih, ndau wuov nyei zipv. Mbuo mangc maaih deix, maaih deix maiv houx zuqv buatc nyei haah fu'jueiv. Naaiv maaih deix fu'jueiv maiv houx zuqv naaiv. Ninh mbuo gengh jomc nyei, za'gengh jomc nyei. Maaih zuqv nyei naaic ndau wuov deix baav hnangv liuz, maaih deix naaic liemh zungv daaih mv maaih zuqv. Se gorngv yie mangc taux kuaaiv fangx naaic jangx taux zinh ndaangc yie mv baac duqv jiex hnangv nor nyei. Yie hnangv nor taan bun mbuo, bun mbuo hiuv jienv hnyouv ndaangc. Naaiv hnyangx hoic mbuo, ninh mbuo daaih lorz jienv jiu-baang dongh wuov jomc kouv nyei jiu-baang wuov deix wuov, ninh mbuo daaih tengx jienv mingh. Hnangv nor da'nyeic hnyangx taux mbuo laengz zingh zipv nyei ziangh hoc, mbuo laengz zingh zipv nyei ziangh hoc mbuo aengx gapv doic daaih hinc mbuo nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo ceix fuqv bun mbuo camv wuov, benx mbuo nyei laengz zingh zipv juix mingh bun mbuo nyei mienh muoz-doic yiem wuov bung. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo hnangv nor zoux nyei, ninh mbuo ginv jienv lorz jienv jiu-baang mingh. Mv deix aengx ganh norm jiu-baang nyei aqv, aengx ganh guanh nyei aqv. Lui maaih deix yangh, maaih deix maeng, maaih deix mbuov, maaih deix jieqv jieqv nor, nduov maaih camv nyungc setv nyei bun ndau fu'jueiv. Naaiv domh mienh mangc gaax ninh mbuo a'hneiv gau. Ndau wuov nyei daaih nyei ziangh hoc naaic mv maaih ndau wuov lui-siouv juangv diev jienv ndau wuov daaih, daaih taux daaih aeqv, buangh liuz mv deix bieiv, yietc dauh duqv yietc deix domh lui-siouv zuqv. Ninh mbuo gengh A'hneiv haic. Hnamv beiv taux mbuo maah! Wuov zanc mbuo yiem Janx-Laauv deic ndongc wuov kouv wuov, maaih haaix dauh Janx dorh loz-siouv daaih bun mbuo nor, mbuo ndongc haaix a'hneiv, bun mbuo jangx taux mbuo ganh za'gengh benx a'hneiv haic nyei qangx. Ndongc wuov nyei, mv deix i hmuangv lunx nyei oc, lunx nyei ninh mbuo duqv suangx. Nziex ninh mbuo ndongc wuov bun nzengc mi'aqv, lui mv maaih aqv. Ndongc wuov ninh mbuo buangh bun liuz 12 norm jiu-baang. Yietc norm jiu-baang naaic gengh ndongc wuov camv gau ziex baeqv nyei. Naaiv hnamv daaih ninh mbuo mv buonc mv deix i hmuangv nziex duqv naaiv, mv zeiz ninh mbuo biauv lorqc, ninh mbuo souv yiem haaix dauh nyei biauv aamx fangx ninh mbuo duqv. Mv deix ndongc wuov nyei maaih deix duqv lui-siouv, deix duqv lui-siouv, liuz dongh mv duqv lui-siouv wuov deix se nziex ninh mbuo bun kuaaiv suangx. Yietc kuaaiv suangx bun gau ziangh biauv mienh homc hnamv daaih yaac ndongc wuov bun mv nqoi orqc, mv baac se nziex gauh camv domh mienh nor daaih bun fu'jueiv homc, domh mienh ndongc wuov diev juangv. Hitv dangh mbuo oix ndongc wuov nyei mangc deix ninh mbuo gorngv deix waac. Mv deix naaiv duqv ndongc wuov, duqv suangx, ninh mbuo buonc duqv ndongc wuov nyei yietc kuaaiv suangx. Ninh mbuo mv nangc haiz yie benx nor, laengz zingh leiz jiex, tengx mbuo zorc, tengx mbuo ging hnyouv, tengx mbuo ging hnyouv mbuo gorngv nyei waac bun ninh njang nyei yaac nqaengc nyei. Mbuo naaiv nor haiz nyei, mv baac dangh wuov ninh mbuo yiem wuov YouTube fai yiem Facebook wuov deix mv buatc. Mv deix mienh muoz-doic yie yaac mv buatc jiex ninh mbuo. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh mbuo yaac mv buatc jiex. Mv baac hnamv jienv maaih norm hnoi Janx hungh jaa ndau wuov nyei koi gaengh daaih bun mbuo baengc heng deix liuz nor, mbuo haih duqv mingh taux mv deix mienh muoz-doic nyei biauv mingh mangc ninh mbuo maah. Ninh mbuo haiz mbuo jiu-baang nyei mbuox mingh lauh lorqc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang maaih buonc tengx ninh mbuo. Hnangv nor mv nzunc naaiv mbuo mangc ndau wuov mangc deix fangx daic, dongh wuov gorngv daic se mv daic lorqc, ninh mv haih dongz nyei fangx nor maah. Liuz ndau wuov nyei lorz mv duqv mienh waac gorngv, mv nzunc nor mbuo mangc deix ndau wuov nyei video. Mv nzunc nor oix zuqc bangc cengx. Ih zanc naaiv mv norm ndau wuov nyei mv norm laangz fai mv norm jiu-baang heuc Gaa Nzangh, Gaa Nzangh ndau wuov nyei jiu-baang. Bungx jienv qiex oix zanc naaiv ndau wuov nyei Huaix caux jienv Saeng-Uv. Saeng-Uv ndau wuov nyei koi cie Huaix zueiz jienv nqa'haav liuz, ninh mbuo geh jienv cie ndortc njiec aqv. Haih bungx qiex nyei fai? Siang-sienx oc. Maaih deix mv gaengh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac mv gaengh sienx oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Ih zanc naaic mbuo buatc naaiv corc zeiz aengx gauh yuonh deix, ninh mbuo corc zeiz maaih deix lingh. Hitv deix dangh ndau wuov mbuo buatc nor, yiem wuov jiex zorng dongh wuov gengh kungx mbaengx kungx la'bieiv hnangv. Yiem la'bieiv-qangx naaic, ninh mbuo dorh ga'maeqc mingh dapv naaic la'bieiv-qangx, weic zuqc la'bieiv-qangx naaic ninh maaih deix dien nie nor. Cuotv liuz naaic daaih kungx la'bieiv hnangv. Ninh mbuo mingh lorz la'bieiv-qangx, la'bieiv-kuotv wuov liuz, dorh ndau wuov ga'maeqc mingh, ndau wuov nyei ga'maeqc norm mingh dapv dapv jienv naaic, dien hnoi ninh ndau wuov cuotv ga'maeqc nyei naaic, ndau wuov nyei la'bieiv-qangx yiem wuov mbaengx nyei qangx. Ninh mbuo duqv nyanc duqv hopv aengx daaih haih mbuo naaic hnangv, mv haih zoux gauh camv naaic, weic zuqc za'gengh mv maaih dorngx. Ok, aengx ndau wuov nyei aengx mingh dingh kuaaiv. Mv kuaaiv guon jienv naaiv liuz aengx mingh ganh kuaaiv. Ok. Mv norm heuc ndau wuov nyei Longh Cou jiu-baang, yiem Gau Bang Saengv, mv norm jiu-baang heuc Longh Cou. daaih naaiv kouv nyei jiu-baang ih hnoi naaiv, dorh daaih bun oc, yiem Lungh Cou jiu-baang, yiem Lungh Cou jiu-baang, yiem naaiv Lungh Cou jiu-baang, yiem wuov Gau Waangh Saengv, yiem naaiv se kouv nyei dorngx, kouv nyei dorngx oc. Yiem naaiv ninh mbuo daaih zipv lui-houx naaiv oc. Yie ginv dongh nangv wuov deix maaih ndaauv nyei, mv baac nza'heix mbuo ziangh hoc mv nangc gaux nor, mbuo aengx mangc ganh kuaaiv. Mv norm zeiz nyei Lungh Cou jiu-baang jiex mingh ndau wuov nyei jiu-baang ndau wuov laengz zingh nyei waac, mienh muoz-doic laengz zingh nyei waac. Naaiv yietc dauh liuz bieiv. Yiem ndau wuov, yie mbuo naaiv laengz zingh haic dongh duqv zipv deix mv deix nor lui jorm yiem ndau wuov Meiv Guoqv nyei dorngx, yie mbuo tengx jienv yie mbuo maaiz mv deix lui, gan ndau wuov go, go huaih daaih dorngx yiem Hà Nội wuov. Ninh mbuo maaih deix zuotc mv duqv ndau wuov longc ziangh hoc, ndau wuov i dauh i dauh juangc jienv caangv jienv laengz zingh liuz nor, mbuo za'naaic haiz laengz zingh nyei waac camv dauh zorpc jienv. Ok, mv deix maaih dauh bieiv dauh ninh gorngv ga'lauh deix dien. Gorngv ga'lauh dien. Yie a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov laengz zingh taux yietc zungv saeng yiem wuov dongh hoic maaih fongc horc nyei zinh nyaanh, hiuv wuov ndau wuov jangx taux hnamv taux yiem yie mbuo mbong zaangc dorngx nyei yietc zungv mienh muoz jiu-baang doic. Za'gengh jomc kouv nyei mv maaih lui-houx zuqv. Liuz, fin-saeng mbuo yaac lorz jienv taux yie mbuo naaiv mbong zaangc nyei jiu-baang nyei dorngx. Liuz laengz zingh fin-saeng mbuo yiem ziex norm dorngx nyei yietc zungv fin-saeng aac, liuz maaih fongc horc zinh nyaanh maaiz duqv lui-houx, dorh daaih bun taux yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh aac, yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng aac. Ndau wuov dongh hoic nyei fin-saeng yaac tengx jienv deix. Maaih zinh nyaanh maaiz duqv lui-houx bun ndau zuqc maaih. Ok, ceng ndau wuov nyei mv nangc cing, ndau wuov yie mbuo haiz deix laengz zingh waac liuz mbuo aengx skip mingh dingh kuaaiv aqv. A'hneiv haic yie mbuo naaiv ongx jiu-baang laengz zingh ziex dauh fin-saeng caux jienv norm-norm jiu-baang mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih hnyouv guaax taux yie mbuo Janx-Sei Guoqv. Yie mbuo duqv fin-saeng mbuo fongc horc zingh nyeic daaih liuz maaiz duqv lui-houx caux suonx yie mbuo duqv laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc daaih duqv bun taux fin-saeng mbuo, mv baac yie mbuo kungx maaih norm laengz zingh nyei waac bun taux fin-saeng mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn, ceix sienx fim bun fin-saeng mbuo aengx jaa maaih Ziouv nyei hnamv, jaa zoux Ziouv nyei gong jangv jienv mingh, bun taux lungh ndiev maanc mienh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, bun camv norm jiu-baang haih faaux weic laanh hnamv laanh nyei naaiv baamh gen yie mbuo hiuv gorngv fin-saeng mbuo ei jienv zoux bun taux yie mbuo, hnamv taux yie mbuo Janx-Sei Guoqv, yie mbuo duqv nor, yie mbuo laengz zingh fin-saeng camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo, yie mbuo laengz zingh. A'hneiv haic yie. Naaiv se ndau wuov laengz zingh nyei waac se mbuo naaic yie dorh mbuo jangx taux Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yiem seix zaangc mbuo duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo wuov deix, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ndau wuov beu goux mbuo yaac ceix bun mbuo maaih camv wuov deix, mbuo yaac jangx taux mbuo nyei mienh muoz-doic. Mbuo dorh dongh wuov Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo mingh taan bun ninh mbuo, dorngx yienh mbuo zoux longx bun ganh dauh, cingx daaih dorngx yienh mbuo zoux div Ziouv Yesu orqc. Mbuo jangx taux Matv^taai Ging-Sou nyei 15 zaang hnangv nor mbuox mbuo, ndau wuov nyei, weic zuqc yie ngorc meih mbuo bun yie nyanc, jaang nqaatv meih mbuo yaac bun yie hopv. Yie zoux ganh fingx mienh, meih mbuo yaac zipv yie yiem meih mbuo nyei biauv. Lengc jeiv nyei 36 yiemc orqc. Maiv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo yaac bun yie maaih zuqv. Wuov deix kuv mienh ziouc dau hungh diex, Ziouv aah! Yie mbuo ziangh haaix buatc meih ngorc yaac bun meih nyanc, buatc meih jaang nqaatv yaac bun meih hopv? Ziangh haaix buatc meih zoux ganh fingx mienh ziouc zipv meih yiem yie mbuo nyei biauv? Fai buatc meih maiv maaih lui-houx zuqv ziouc bun meih maaih zuqv? Hungh diex ziouc dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yie yietc dauh yie nyei gorx-youz, mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv yiem ziex norm dorngx, maiv gunv ninh zoux ganh fingx mienh fai yiem ganh norm dorngx mbuo mv buatc jiex nyei, meih mbuo yaac zoux bun yie aqv. Naaiv se benx Tin-Hungh gorngv nyei waac, benx Ging-Sou mbuox mbuo nyei waac. Hnangv nor se mbuo zunh bouc nyei jauv njiec nzengc mbuo naaiv liuz, laengz zingh mienh muoz-doic. Bieqc dih hnyangx mbuo aengx juangc jienv zoux mangc gaax aengx duqv, aengx qaqv aengx gauh hlo deix, tengx duqv gauh camv deix fai orqc. Cuotv mbuo nyei Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, duqv daaih taux naaiv Janx-Meigaa deic-bung, mbuo hnoi-hnoi mbuo buatc taux ninh mbuo nyei kouv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maiv kouv jiex ndaangc, maiv jomc jiex ndaangc, mbuo yaac maiv butv zoih jiex ndaangc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo baaux nzung oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, ceng yaac taaih meih, kungx meih ganh dongh wuov dunh yunh nyei ceix fuqv nyei Ziouv. Meih gorngv mbuox yie mbuo, meih benx yie mbuo nyei cong-mengh nyei lamz, benx yie mbuo nyei ndie-sai, yaac benx yie mbuo nyei zinh zoih nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc maiv zeiz yie mbuo ganh nyei banh zeic. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei yiem meih daaih. Meih maiv ziux yie mbuo zoux nyei win bun yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc kuv sic yie mbuo zoux haih bietv duqv meih nyei hnamv, kungx meih baeqc baeqc nyei hnamv bun yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex beu goux yie mbuo jiu-baang mienh muoz yietc zungv, aengx ih hnoi maaih mba'hnoi cuotv ziux njang, norm-norm season meih zoux daaih, zeix daaih za'gengh nzueic, ei meih nyei za'eix, dunh yunh nyei za'eix. Laengz zingh bun yie mbuo duqv nzuonx daaih juangc jienv baaux nzung ceng meih, fu-sux meih, yaac bun yie mbuo nyei hnyouv bun Ziouv gunv, bun yie mbuo nyei hnyouv m'zing nqoi daaih haih buatc taux Ziouv nyei za'eix yiem yie mbuo yietc dauh yietc dauh nyei maengc. Meih oix bun yie mbuo hnangv haaix nor ziangh weic taaih meih nyei mbuox, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo ih hnoi baaux nyei nzung duqv muangx nyei doz, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc, bun meih ganh zipv duqv njang-laangc oc. Ceng yaac taaih meih. Yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv jiez Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-cai gueic jiex baaic ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv weic ninh zoux muonz-muonz nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv. jienv baaux yiem 150 oc. Zaangc Diex aac, yie gengh oix ceng meih nyei mbuox. Zaangc Diex aac, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, baaix ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jiex baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Bun mbuo zueiz njiec oc, liuz mbenc mbuo nyei hnyouv weic bun nzuonx Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv oc. Mbuo tov Joey tengx mbuo daux gaux mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc oc. Ziouv, yie bouh meih nyei mbuox faaux hlang oc. Maaih nduqc dauh Tin-Hungh dongh mbuo horpc zuqc ceng. Ziouv, yie bouh meih mbuox faaux hlang. Ziouv, yie oix baaux nzung ceng meih Ziouv. Yie a'hneiv meih yiem yie maengc. Yie a'hneiv meih daaih njoux yie mbuo. dauh Ziouv Yesu ninh hingh jiex daic nyei qaqv nangh daaih ziangh jienv, dongh mbuo sienx kaux ninh nyei, kungx maaih nduqc diuh jauv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov se sienx kaux Ziouv Yesu nyei mbuox, yaac sienx kaux ziepc nzaangc jaax nyei qaqv, dongh ninh hingh jiex daic nyei qaqv bun mbuo haih duqv hingh jiex liuz, bun mbuo maiv dungx namx hnyouv oc, bun mbuo ndorm muonz jorm hnyouv nyei nitv fatv Tin-Hungh gauh camv oc. Liuz aengx souv jiez sin daaih juangc jienv baaux nqa'haav laai diuh nzung oc. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv. Haaix zanc yie mangc taux cing-nzengc nyei Ziouv, haaix zanc yie mangc hnamv haic nyei Yesu, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv maaih jaax-zinh, maiv beiv hnangv nziex. Haaix zanc yie maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv, haaix zanc yie mingh bieqc taux Ziouv nyei zien hnaangx, yie ganh nyei nyungc-nyungc maiv maaih jaax-zinh, maiv beiv hnangv nziex. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Yie oix ceng meih, yie oix ceng meih. Yie ziangh weic Giduc, ziangh weic buoqc zaangc Ziouv. Baaux yiem jaax nor, When I look into your holiness. When I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you. When I found the joys of reaching your heart, when my will become enthroned in your love, when all things that surround become shadows in the light of you, I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live is to worship you. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo zueiz jiex yaac mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux mbuo, liuz mbuo hnangv haaix nor haih tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo haih dorh mingh longc yiem mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc oc. Laengz zingh ndau wuov muangx wuov cengx wuov dorh jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh ih ndorm. Ndaangc mbuo juangc jienv muangx taux, mangc taux ih ndorm nyei doz, yie ndau wuov nyei la'kuqv mv duqv box yietc norm houx-dauh se zunh box nyei jauv jiex daaih wuov yie mbuo funx jienv gorngv oix box bun jiu-baang duqv hiuv mv baac mv duqv qangx liuz nor bieqc ih ndorm daaih cingx daaih oix taan mbuox jiu-baang doic duqv hiuv taux mbuo jiu-baang maaih camv yiemc gong nyei. Mv gunv ih zanc mbuo oix zuqc dingh jienv weic simv baengc nyei jauv. Liuz nor, oix box bun jiu-baang duqv hiuv taux gorngv lorz fin-saeng. Mbuo jiu-baang jiex daaih wuov hnyangx-hnyangx mbuo daaih maaih daux gaux, liuz bieqc naaiv siang-hnyangx mbuo yaac aengx daux gaux jienv mingh. Lorz fin-saeng nyei jauv mv dingh, box bun hiuv gorngv da'yietv se daaih mv dingh, daaih koi jienv gaengh nyei, koi jienv gaengh ndo wuov daux gaux jienv mingh mangc gaax Tin-Hungh haih zorng-mbenc haaix dauh mienh nyei maengc, dongh wuov siev duqv fungx ganh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh yiem fu-sux ganh dauh mienh, daaih caux jienv mbuo yiem naaiv dorh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem naaiv yaac tengx mbuo nzioux laic mbuo nyei sienx fim, nzioux laic mbuo hoqc hiuv nyei jauv, haih duqv maaih buonc buoqc zaangc jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaic se mbuox mbuo duqv hiuv gorngv daaih ei loz nyei za'eix koi jienv gaengh zipv. Se gorngv Tin-Hungh haaix zanc mbenc daaih mbuo yaac a'hneiv zipv. Da'nyeic daaih jiu-baang mienh gox daaih aengx ndo wuov borng jienv nzipc jienv jiu-baang nyei gong zoux jienv mingh hnangv loz nor. Yiem naaiv hnyangx-daauh, yiem naaiv 4 hlaax mingh taux 5 hlaax jomc nor, ndo wuov mienh muoz-doic oix buatc yie zunh doz gauh camv liuz aeqv, mbuox naaiv njiec caux jienv wuov baauv ninh mbuo borng deix yiem mbu'ndongx. Mv baac jiex daaih wuov yie duqv mbuox taux mbuo, yie dorh mbuo mangc yiem mv buonv sou dongh yie fiev daaih gorngv ziangh maengc nyei gapv-jaaix maaih camv kang nyei. Nor ndo wuov nyei, yie oix dorh mbuo mangc jienv mv buonv sou zunh doz se zunv yiem mv buonv sou mingh taux ndo wuov 5 hlaax jomc nor hnamv daaih mbuo dongh wuov mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei deix nziex ziangx aqv. Liuz aeqv, taux naaic mingh nor, ndo wuov nyei jiu-baang mienh gox maaih Yunh Ninh Youz, Waac Njiec caux wuov Steve ninh mbuo aengx bieqc daaih tengx jienv, aengx borng jienv borqv jienv zunh doz mingh. Taux zuov baengc nyei jauv hei deix liuz nor, jiu-baang mienh gox aengx gapv doic daaih caangh laangh mangc gaax hnangv haaix nor zoux. Ih zanc nor box bun jiu-baang duqv hiuv. Da'yietv, mbuo koi jienv gaengh nyei, daux gaux lorz jienv Tin-Hungh nyei za'eix nyei. Da'nyeic, jiu-baang mienh gox daaih aengx nzipc jienv dongh dingc jiex daaih nyei gong hnangv nor linh jienv mingh. Da'faam, zuov ndo wuov haaix zanc horpc qangx jiu-baang mienh gox caux lorz fin-saeng nyei mienh yie mbuo oix dingc daaih mangc gaax hnangv nor aengx caangh laangh mingh wuov douc. Ih hnoi nyei zunh doz waac borqv bieqc ndo gorngv taux gapv-jaaix caux ganh weic zuqc bieqc siang-hnyangx. Bieqc siang-hnyangx nor ndo wuov nyei yie oix ndo wuov gorngv gauh, guv jienv gorngv gauh camv diqv dien yiem taux ndo wuov nyei gapv-jaaix yiem mbuo ganh. Ih jaax hnoi mbuo buatc gengh maaih camv nyungc haic benx cuotv yiem naaiv norm lungh ndiev. Mbuo oix zuqc maaih mbuo ganh nyei gapv-jaaix caux mbuo ganh. Naaiv se yiem da'cietv wuov zaang sou dongh gorngv taux ndo wuov gapv-jaaix caux ganh mv baac ninh ndaauv nyei. Hnangv naaic nor ndo wuov oix dorh daaih bun mbuo benx buo borqv. Ih ndorm maaih zunh box nyei jauv camv deix liuz nor, yie hnamv daaih nziex mbuo mv haih mingh duqv ndongc haaix camv nor, mbuo mangc jiez gorn nyei waac liuz jiex mingh, mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. Gapv-jaaix caux ganh. Gapv-jaaix caux ganh weic haaix diuc mbuo gorngv mbuo dingc gapv-jaaix caux ganh dauh? Weic zuqc ganh dauh ninh mbuo haih daaih ndo wuov zoux bun mbuo qiex jiez fai, zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai, zoux ndo wuov la'nyauv mbuo fai, fai mbuo ndo wuov nyei dingc gapv-jaaix daaih laanh jienv weic mv maaih sic caux ganh dauh fai yiem horpc nyei jauv caux ganh dauh. Aeqv, zoux nyungc mbuo yaac gorngv zuqc maaih gapv-jaaix caux ganh. Mbuo ganh naaiv zoux nyungc zuqc maaih gapv-jaaix. Boundaries, boundary with yourself, boundary with oneself. Gorngv taux gapv-jaaix weic mbuo ganh gorqv-nzeic naaiv, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc maaih gapv-jaaix weic mbuo. Mv norm dorngx jienv nyei bun mbuo. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix weic bun mbuo ganh nor, mbuo ziouc haih benx hnangv wuov mienh gorngv, mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux. Mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux nyei mienh naaic gauh camv ninh mbuo mv maaih gapv-jaaix weic ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nyei own personal life boundaries. Ninh mbuo haaix nyungc longc jienv bun ninh mbuo, haaix nyungc ninh mbuo oix zuqc liuc leiz, ninh mbuo mv maaih deix gapv-jaaix zaangv ganh. Liuz aqv, sueih seix zaangc nyei jauv haaix nyungc benx cuotv bun mbuo nor, mbuo zipv jienv naaic mingh. Mbuo dingc gapv-jaaix bun taux ganh nyei hmuangv doic mbuo duqv gorngv liuz aqv. Mbuo yaac duqv gorngv taux dingc gapv-jaaix taux ganh nyei cien-ceqv. Liuz wuov mbuo, aa deix mbuo oix mangc taux ndau wuov nyei gapv-jaaix caux a'nziaauc doic. Mv baac ih hnoi mbuo se ih ndorm mbuo mangc deix jiez gorn waac gorngv taux gapv-jaaix caux ganh. Yiem hnyouv nyei gapv-jaaix se benx dorh jauv caux ziangh maengc nyei qaqv. Hnyouv nyei gapv-jaaix, ninh maaih hnyouv nyei gapv-jaaix, maaih beih nyei gapv-jaaix. Hnyouv nyei gapv-jaaix se dorh mbuo yiem hnyouv hnamv ndo nyei, dorh mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo oix hnangv wuov, mbuo sienx hnangv wuov liuz aqv, mv gunv mienh oix hnangv nor gorngv yiem ga'nyiec nyei jauv, mv tiuv mbuo nyei hnyouv nyei gapv-jaaix wuov nyungc. Mbuo nyei hnyouv nyei gapv-jaaix ndongc haaix wuonv, dorh mbuo yiem beih zaangc zoux nyei sic. Se gorngv wuov dauh mienh ninh yiem hnyouv nyei jauv ninh sienx dorngc, ninh mv maaih gapv-jaaix naaic nor, ninh nyei ga'nyiec beih zaangc haih dorh ninh zoux dorngc. Maaih nyungc baav benx mbuo haih ginv zoux. Maaih deix gorngv ginv, maaih deix gorngv genv, se mv gunv hnangv nor oc. Yiem deix mbuo domh mienh diex maac dorh mbuo zuotc nyei waac, yie mbuo mv bung nor yie mbuo gorngv ginv zoux. Maaih deix yaac gorngv mv zeiz genv, mv gunv ginv fai genv, se mienh muoz ganh bieqc hnyouv. Maaih nyungc baav mbuo haih ginv fai haih genv zoux, nyungc baav mbuo haih nyei. Mv baac maaih nyungc baav fai maaih ziex nyungc, mbuo oix zuqc bangc ganh dauh tengx. Nyungc baav mbuo haih dingc hnyouv daaih liuz mbuo ei naaic zoux. Mv baac nyungc baav naaic mbuo mv haih zoux mv zuqv, mv haih zoux mv nzoih, mv haih zoux mv dunh yunh, fai za'gengh mv haih zoux liuz mbuo zuqc bangc ganh dauh zoux. Caux maaih nyungc baav mbuo ganh oix zuqc njiec buoz zoux. Maiv haih zuov ganh dauh, weic zuqc benx mbuo nyei buonc gong, mbuo oix zuqc njiec buoz zoux. Hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc? Ih dorh mbuo mangc dauh mv dauh janx ndau wuov Saalaa, Sarah, janx Meigaa nyei waac Sarah. Sarah ninh gorngv nyei waac, ninh gorngv nyei diuh gouv, ninh gorngv ninh nyei waac hnangv nor, ninh gorngv, naaiv dauh doic se benx yietc dauh mauv nyanc. Ninh gorngv taux ndau wuov ninh maaih dauh doic nor, ninh mv dauh doic naaiv ndau wuov nyei benx yietc dauh aqc haic nyei bun ninh, dongh wuov mv maaih gapv-jaaix weic ganh nyei doic. Ninh gorngv, naaiv dauh doic se benx yietc dauh mauv nyanc mauv hopv nyei mienh. Ninh nyanc ga'naaiv henv haic, haaix zanc yaac lorz ga'naaiv nyanc jienv yiem. Ninh nyanc gau junc nzengc aqv, mv baac maiv kangv dingh. Cuotv liuz naaic, ninh yaac benx yietc dauh maiv ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh. Ninh kungx gaav yie nyei ga'naaiv-nyanc mingh longc hnangv. Gaav liuz ninh yaac maiv jaauv nzuonx. Ninh se benx yietc dauh bangc maiv zuqc nyei mienh. Ninh yaac hemx mienh henv haic. Aa, dauh Sarah ninh gorngv taux ninh maaih dauh doic nor, dongh wuov mv maaih gapv-jaaix weic ganh, zoux cuotv daaih nyei sic hnangv nor. Nor ndau wuov nyei mbuo mienh muoz-doic hnamv jienv gorngv mbuo mv maaih doic hnangv naaiv orqc. Fai maaih deix maaih nyei fai? Mv baac nyungc mienh naaic maaih nyei nyungc, maaih yiem seix zaangc maaih nyei. Mbuo mangc muonc taux gapv-jaaix caux ganh. Mbuo nyei hnyouv oix maaih ziex nyungc benx henv haic nyei qaqv, gunv jienv mbuo dingc hnyouv nyei jauv caux zoux nyei sic, yaac maiv ndau wuov hungh hec bun mbuo gunv. Mbuo nyei hnyouv naaic, mienh muoz-doic, meih mbuo nyei hnyouv caux meih mbuo doix-dekc jiex nyei fai? Meih mbuo ndau wuov nyei hnyouv yietc sic oix hnangv nor, hitv deix dangh yaac haih tiuv mingh oix ganh nyungc. A'ndorm yie dingc hnyouv oix hnangv nor zoux, hitv deix njiec aanx liuz za'naaic haiz, naaic maiv mueiz aqv, maiv zoux naaic aqv, mv mingh aqv. Mbuo dingc hnyouv oix mingh norm dorngx, oix zoux nyungc, haiz wuov norm ziangh hoc haiz maaih mueiz gau, wuov norm ziangh hoc naaic haiz jienv gau. Mv baac hitv deix mbuo aengx tiuv hnyouv mingh, mv zoux aqv, mv mingh aqv, mv caux dauh mienh mingh aqv, mv heuc ninh aqv. A'ndorm bueix jienv coux nor, yie ndongc haaix oix zuqc heuc dauh lov bun ninh caux jienv yie benx doic mingh, fai oix zuqc zoux dangh nyungc zoux dangh nyungc jienv gau, zungv bueix mv njormh. Mv baac hitv deix mbuo aengx tiuv hnyouv mingh, tiuv hnyouv mingh zoux ganh nyungc, heuc ganh dauh caux ganh dauh. Liuz hitv deix hmuangx hnamv nzuonx aqv. Aa yaa, zoux hnyouv yie fungc ndau wuov a'ndorm hnamv wuov deix jauv-louc yie zoux hnyouv mv zoux ei naaic orqc. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo ganh naaic maaih doix-dekc yiem ziex norm dorngx. Mbuo nyei hnyouv oix maaih ziex nyungc henv haic nyei qaqv gunv jienv mbuo dingc hnyouv nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv oix naaic ndo wuov nyei benx ndo wuov nyei interest, mbuo nyei self interest. Mbuo nyei self interest fai self desires, ninh maaih ndo wuov nyei henv haic nyei qaqv gunv jienv mbuo. Ninh develops motivation. Mbuo nyei interest develops motivations. Mbuo nyei motivation hlang fai aiv dorh mbuo mingh zoux nyei actions. Mbuo nyei yiem hnyouv hnamv nyei jauv jienv bun mbuo oix ndongc haaix, naaic ninh benx qaqv cui mbuo daaih liuz aeqv, mbuo ziouc zoux cuotv ga'nyiec. Hnangv naaic, Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh benx ndo wuov guv guaix haic nyei oc. Mbuo nyei hnyouv oix naaic ninh yiem naaiv gu'nyuoz naaiv dongh zanc mbuo mv deix naaiv, hungh hec nyei dorh mbuo bieqc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv oix ih ndorm mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mv gunv ganh nyungc ganh norm dorngx maaih mingh nyei, mv baac mbuo ginv daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ih ndorm maaih mienh nyei hnyouv oix, ninh mbuo oix ganh nyungc. Liuz aeqv, ninh mbuo ginv daaih dingc ninh mbuo nyei hnyouv oix naaic cui ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo, bun za'eix ninh mbuo zorqv banh zeic daaih mingh zoux naaic nyungc. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem beih zaangc naaic benx hnyouv oix yiem hnyouv gu'nyuoz cui mbuo cuotv daaih. Cong-Mengh Sou 4 zaang 23 yiemc gorngv, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mv goux longx mbuo nyei hnyouv nor, hnangv jiex daaih norm leiz-baaix wuov yie gorngv mbuox mbuo, if you look at the news, you are depressed. If you look at social media, you are stressed. If you look at the cross, you are at rest. If you pick up the word, it will pick you up. Yie buatc Kaeqv Fuqv ndau wuov nyei dorh dongh yie gorngv mv kuaaiv slide daaih aengx taan cuotv ndau wuov ninh nyei Facebook bun ganh dauh caux jienv buatc. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mv goux longx mbuo nyei hnyouv, ih jaax hnoi mbuo kungx mingh mangc kaux, mingh mangc janx ndau wuov box fienx yiem news hnangv. Mbuo mangc mbu'ziex norm channel nyei news, zoux bun mbuo kuonx hnyouv, zoux bun mbuo hniev hnyouv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo mv kuh yiem. Mv baac se gorngv mbuo dorh mbuo nyei m'zing mangc ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv, mbuo nyei hnyouv cingx daaih maaih dorngx hitv kuonx. Hitv kuonx se weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu laengz nyei waac. Mv maaih hungh jaa laengz nyei waac, mv maaih haaix dauh president, mv maaih haaix dauh hungh diex laengz nyei waac liuz aeqv, ninh mbuo haih ei jienv wuov zoux taux dunh yunh, yietc dauh yaac mv maaih. Ndaangc ninh mbuo oix bun mbuo ginv nyei ziangh hoc, ninh mbuo lorz haaix nyungc dongh haih yuoqc duqv mbuo nyei hnyouv nyei waac wuov, maaih ninh mbuo fiev nyei, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih mienh tengx ninh mbuo fiev daaih. Mbuo hiuv nyei fai dauh dauh president cuotv mingh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, ndaangc ninh oix cuotv mingh gorngv waac bun mienh camv, bun norm deic-bung muangx naaic, maaih ziex dauh fiev dongh wuov ninh mbuo heuc speech writer, dongh fiev ndau wuov nyei waac daaih bun mbuo mingh ndau wuov doqc bieqc hnyouv liuz ei jienv naaic gorngv nyei waac wuov, maaih ziex yiemc mienh fiev. Fiev daaih aengx maaih ziex yiemc mienh zaah. Zaah liuz aeqv, setv mueiz daaih aeqv, dongh gorngv waac wuov dauh aeqv, ninh doqc doqc mangc liuz ninh jangx duqv liuz aeqv, ndau maaih deix ndau wuov ninh jangx duqv maaih deix ninh mangc jienv doqc wuov. Maaih ziex dauh gorngv waac liouc gau, zoux haaix nyungc faaux jiex mingh gorngv waac oix zuqc mangc jienv sou ei jienv naaic liouh liouh nzaangc doqc doqc jienv mingh, weic zuqc maaih mienh tengx ninh mbuo fiev daaih. Mv gunv ninh mbuo gorngv duqv ndongc naaic longx, gorngv duqv ndongc naaic nyei, ndau wuov maaih maiv lamh longx, yietc dauh yaac maiv haih zoux mv duqv, ei mv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac. Liuz bun cing gorngv mv zeiz baamh mienh benx gorngv nyei waac fai hinc nyei jauv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mv baac benx ndau wuov Tin-Hungh nyei waac. Cong-Mengh Sou caa mbuox mbuo, oix zuqc faix fim. Faix fim ih jaax hnoi maaih ziex nyungc lunc haic, goux longx meih ganh nyei hnyouv. Weic zuqc Saadaan yaac oix bieqc daaih juangc jienv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo mv faix fim nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv benx Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong fai benx Saadaan nyei aapv eix bieqc daaih gunv taux mbuo fai? Gorngv Seix Zaangc Sou da'9 zaang da'3 yiemc hnangv nor gorngv, Naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc, yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac butv longh butv dangv nyei, mv nzang mv nziepv nyei. Nqa'haav ninh ziouc daic mi'aqv. Mbuo baamh mienh mbuo mv goux longx mbuo nyei hnyouv, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo nyei hnyouv dorh mbuo mingh zoux butv longh butv dangv nyei sic, dorh mbuo mingh ndo wuov nyei, mbuo buatc kaux gengh mv oix gorngv taux kaux yietc deix lorqc. Siang-siang naaiv Meiv Guoqv deic-bung ih zanc gengh zuqc lungh ndiev nyei deic-bung jatv duqv mbuo longx dingc aqv. Mienh guai mienh mingh zoux ga'naaiv hngongx sic. Ziex dauh guai haic nyei mienh zoux ziex nyungc ga'naaiv hngongx sic cuotv daaih bun lungh ndiev mienh jatv Meiv Guoqv deic-bung. Ndutv kungx zoux butv longh butv dangv nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix yaac mingh caux jienv ndiev mbuo nquin zoux ndo wuov nyei mv nzang mv nziepv nyei jauv. Hnangv naaic Ging-Sou cai mbuox mbuo, goux longx mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh gunv, bun Singx Lingh gunv. Mv dungx bun seix zaangc nyei haaix nyungc gorngv cuotv daaih nyei jauv benx cuotv daaih nyei sic gunv zuqc mbuo. Se gorngv hnangv nor, naaiv za'gengh kouv. Ih jaax hnoi maaih mienh gengh kouv, ih jaax hnoi maaih mienh gengh nzauh. Dongh mv deix COVID baengc zoux bun mienh butv ndin camv dingc aqv. Mienh butv ndin yiem naaiv COVID baengc zoux hoic nyei jauv camv gau. Maaih dauh gorx nor, ninh nzauh, ninh ndortv hnyouv daaih, mingh bueix jienv yiem ndie-sai biauv. Maiv nyanc hnaangx. Ndie-sai janx-morz bun haaix nyungc ga'naaiv, ndau yiem horqc morz nyei nyanc hopv naaic, bun ninh nyanc, ninh maiv nyanc. Naaic gaax ninh zoux haaix nyungc mv nyanc? Meih ndau wuov nyei jaang mun nyanc mv njiec, naqv mv njiec, nqaengx fai? Mv nqaengx. Zoux haaix nyungc mv nyanc? Ndie-sai bun ziex dauh ziex dauh mingh zaah mingh naaic, ninh daaih mv gorngv. Setv mueiz daaih hiuv duqv gorngv ninh benx baeng-nzauh, ninh baac baac mv nyanc liuz ngorc taux ninh ganh daic aqv. Naaiv ih zanc ninh corc yiem jienv ndie-sai biauv nyei. Benx baeng-nzauh naaiv gengh hoic mbuo kouv haic mienh muoz doic. Mbuo mv goux longx mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv bieqc dorngc hnyouv nyei jauv. Mv dauh gorx ninh bieqc hnyouv gorngv, ninh nyei domh mienh diex maac daic mi'aqv. Ninh maaih muoz-doic nyei, ih zanc ninh muoz-doic yaac guangc ninh, muoz-doic yiem haaix yaac mv hiuv, ninh mbuo yaac mv gunv ninh, ninh yaac mv gunv haaix dauh. Meih mv gunv yie, mv gunv meih. Hnangv naaic bun ninh naaic, yie ziangh zoux haaix nyungc? Ziangh yiem seix zaangc maaih haaix nyungc jaax-zinh bun yie? Maiv haaix nyungc jaax-zinh bun yie. Aeqv, ninh bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, maiv lamh hnamv nyei jauv, zoux bun ninh butv baeng-nzauh daaih, ganh kuei ganh mv nyanc hnaangx, oix kuei jienv mingh taux dangx qiex. Gapv-jaaix caux ganh. Matv^taai Ging-Sou 15 zaang 18 taux 20 yiemc mbuox mbuo gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Mienh nyanc haaix nyungc bieqc nzuih ziouc njiec ga'sie. Benx wuov ninh mbuo nyei Basic Health 101. Nqa'haav ziouc bungx cuotv mi'aqv. 18, mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv, bun mienh maaih uix. 19 yiemc, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, daix ganh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Yiem naaiv mbuo mangc, yie wuov zoux yie tiuv daaih nzaangc siqv nyei wuov. Naaic yie mv tiuv Ging-Sou nyei waac oc, mv baac yie mbiuv jienv bun mbuo buatc taux yiem naaiv. Yietc nyungc, mienh nyanc bieqc nyei ga'naaiv ziouc njiec ga'sie. Naaiv gorngv taux nzuih. Ninh nyanc bieqc nyei ga'naaiv njiec ga'sie, nqa'haav ziouc bungx cuotv mi'aqv. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo dauh dauh mienh ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo qiemx zuqc nyanc weic yungz mbuo norm sin zaangc. Yiem nzuih gorngv cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Se gorngv wuov dauh mienh nyei hnyouv Ninh nyei hnyouv zaangh jienv haaix nyungc, nzuih ziouc oix gorngv cuotv haaix nyungc. Ninh nyei hnyouv qiex jiez, ninh nyei nzuih ziouc gorngv cuotv qiex jiez nyei waac. Ninh nyei hnyouv njien-youh orn-lorqc baengh orn, ninh ziouc oix gorngv cuotv njien-youh orn-lorqc baengh orn nyei waac. Hnangv naaic Ging-Sou cai gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv naaiv za'gengh benx yietc nyungc mbuo zuqc guen taux, zuqc guv taux. Mbuo kungx guen kungx gunv taux ndau wuov nyei ganh nyungc hnangv, mbuo la'kuqv mbuo nyei hnyouv nor, ziangh haaix Saadaan bieqc daaih zorqv waaic haic nyei nyim an jienv fai dorh waaic haic nyei bingv an jienv. Yiem mv deix Ging-Sou yie dorh mbuo bun nqoi daaih mangc buo nyungc cui mienh nyei qaqv. Mbuo mangc yiem norm qorng nor, buo nyungc cui hnyouv nyei qaqv. Ih ndorm mbuo haih gorngv duqv taux mv deix dorngx hnangv. Da'yietv se ganh nyei hnyouv oix. Ganh nyei hnyouv oix, mbuo oix nyei jauv. Ndorm ndau wuov nyei, yie duqv caux dauh baav mbuo mienh muoz-doic ndau wuov gorngv waac, gorngv taux mbuo nyei hnyouv oix. Ih zanc maaih mienh, mbuo nyei hnyouv oix naaic mingh ndau wuov nyei, oix haic dongh wuov hnangv haaix nor lorz zinh lorz nyaanh siepv jiex hungh heic jiex. Mbuo oix hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor. Maaih mienh, mbuo ganh nyei hnyouv mauv zinh mauv nyaanh daaih, liuz wuov mv gunv baengc ndongc haaix hniev yaac mingh lorz. Ih zanc ninh mbuo mingh japv biangh nyei mienh nyiex zuqc baengc daic camv. Maaih deix bueix jienv ndie-sai biauv zungv zorc mv longx, zungv corc gaengh longx. Maaih mienh benx bieiv zeiv wuov deix ganh butv jienv baengc mv baac mv mbuox dongh wuov mbuo caux zoux gong wuov deix, weic zuqc se gorngv mbuox liuz nor ninh mbuo mv bun mbuo caux ninh mbuo zoux gong, mbuo zuqc dingh yiem biauv. Hnangv naaic mbuo yietc hnoi naaic ndortv ziex cin nyaanh. Hnangv nor ndau wuov mbuo zuqc bueix yiem biauv dingh hitv i ziex norm leiz-baaix naaic gengh ndortv ziex cin nyaanh. Maiv haih duqv. Yie mv haih ndau wuov guangc deix nyaanh. Butv jienv ndau wuov nyei COVID baengc yaac zoux jienv mingh, aengx nyiex jienv bun ganh dauh, juix jienv ganh dauh mingh. Daic yaac mv daan yie ganh daic, oix mbuo zungv caux jienv daic. Baamh mienh nyei hnyouv oix naaic hnangv nor kungx douh ganh duqv longx hnangv. Oix zuqc korv-lienh mienh maah! Meih maaih baengc simv deix ganh dauh. Meih maaih baengc mingh zorc meih nyei baengc, mv dungx bun meih nyei baengc jiex ganh dauh. Mv baac ninh nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor. Da'yietv nyungc hnyouv qaqv se ganh nyei hnyouv oix cui mbuo. Da'nyeic nyungc se benx seix zaangc nyei aapv eix. Da'faam nyungc hnyouv qaqv se benx Saadaan seix hnyouv nyei sic. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo dauh dauh zungv haih buangh, mbuo mv haih piatv. Yietc nyungc henv jiex se ganh nyei hnyouv oix naaiv aqc duqv gunv jiex. Da'nyeic nyungc aeqv, seix zaangc nyei aapv eix. Seix zaangc aapv eix naaic camv gau, maaih ziex nyungc benx cuotv. Da'faam nyungc, Saadaan seix hnyouv sic. Saadaan seix hnyouv nyei sic naaiv gauh camv se bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Dongh mv sienx Tin-Hungh mienh deix ninh mv zuqc zoux haaix nyungc. Meih daaih ndau wuov nyei mv zeiz Tin-Hungh nyei mi'aqv, yie mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv deix naaiv, gengh ndau wuov nyei haih buangh zuqc Saadaan seix hnyouv nyei sic gauh camv. Yietc zei hnamv Tin-Hungh, yietc zei niev fatv Tin-Hungh, meih zuqc mbungh longx, Saadaan gauh mueic jieqv meih gauh camv jiex. Buo nyungc cui mienh nyei hnyouv qaqv. Da'yietv, hnyouv. Jangx yie dorh mbuo mangc norm zorngh wuov, Ye^le^mi Ging-Sou 17 zaang da'9 yiemc hnangv nor mbungh mbuo, mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc. Yiem naaiv lungh ndiev maanc muotc naaic maiv maaih haaix nyungc guv guaix jiex ndongc mbuo nyei mienh nyei hnyouv aqv. Za'gengh zien gauh mv fungc aqv. Ninh gorngv mv daan hnangv naaic, ninh gorngv za'gengh, ninh aengx jaa jienv yietc joux waac gorngv za'gengh, really, it's true, it's real, it's really. Mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc. Za'gengh, aengx jaa deix hniev-soux, put the wuov nyei stronger emphasis, put the wuov nyei emphasize on naaiv gauh hlang, gauh camv deix, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Ih jaax mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Gauh camv aqv. Mienh muoz doic hiuv nyei fai? Se gorngv meih mbuo nyei nyaanh meih mbuo an jienv cou-ndiev, maaih haaix fai maaih deix ndau wuov nyei gaatv njongc daaih, maaih deix gaatv njongc daaih zorqv nyaanh mingh dapv jienv gu'nyuoz liuz zorqv aengx mbiev jienv. Liuz mbuo an zinh nyaanh nyei biauv, yiem mbuo nyei biauv fai yiem ga'naaiv jaaix norm dorngx wuov, janx-zaqc, dieh hnoi nor mv dungx gorngv janx-zaqc, dieh hnoi nor zuqc gorngv mienh ngau, bieqc daaih nimc meih mbuo nyei ga'naaiv wuov deix naaic, dongh hiuv duqv meih mbuo wuov deix. Ndorm zinh nziouv hmuangx bieqc meih mbuo biauv, caux meih mbuo nyanc hnaangx, caux mbuo gorngv waac, ninh samx mangc meih mbuo nyei biauv naaic, samx mangc duqv longx gau, haaix peng njongc haaix norm dorngx naaic mienh haih bingx. Ndau wuov nyei ninh gorngv ninh qiemx zuqc mingh horngc namh, ninh ndau wuov mv bieqc horngc namh, bieqc meih mbuo nyei gin, cunx meih mbuo gin ziex nzunc, meih mbuo mv buatc, meih mbuo mv hiuv. Aeqv, setv mueiz daaih janx-zaqc, mbuo gorngv janx-zaqc bieqc biauv nimc ga'naaiv, haaix nyungc nimc doix jienv mbuo ga'naaiv jaaix nimc naaic haaix dauh? Naaic maiv zeiz janx-zaqc. Janx-zaqc naaic ninh hnyouv zaqc naaic ninh maiv nimc naaic mienh ngau. Bieqc biauv daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv naaic Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo, mienh nyei hnyouv naaic gengh guv guaix gauh. Meih naaic ndau nyei gengh wuom-ziemx juv. Njoux cuotv daaih ngaatc daic mienh. Ninh mbuo gorngv joux waac naaic gengh zien nyei oc. Se gorngv juv ninh, ndau wuov ciouv nyei juv ninh ndortv wuom nor, meih mingh njoux ninh cuotv daaih, daaih ninh gengh ngaatc daic meih nyei. Da'baav mienh naaic hnangv nor, meih kouv nyei ziangh hoc yie njoux meih, yie tengx meih, dorh meih hlo daaih. Ih zanc aeqv, meih hnangv nor ndau wuov gueix yie, hnangv nor hoic yie. Ging-Sou hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic. Hnangv nor mbuo cingx daaih oix zuqc ging hnyouv liuz oix zuqc goux longx. Da'nyeic nyungc, cui hnyouv nyei qaqv. Seix zaangc nyei ga'naaiv. Seix zaangc nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic, ih zanc ndau wuov nyei bieqc ndau wuov 2020 daaih taux 2021, Amazon gengh se butv zoih jiex yiem lungh ndiev aqv. Mienh daaih maaiz ga'naaiv, sangx ga'naaiv daaih ndau wuov nyei camv gau, ninh mbuo yaac cingv mienh daaih zoux ninh mbuo nyei ga'naaiv nzueic nyei, aamx fangx daaih nqaengh nqaengc nzueic nzueic nyei, bungx dang ziux duqv horpc nyei. Ga'naaiv naaic mv ndongc haaix nzueic mv baac dang aengv daaih ndau gorngv-taaix aamx daaih hinc cuotv daaih aengx gauh nzueic jiex. Ninh mbuo aengx cingv mienh gorngv waac ndau wuov, gorngv taux nyungc ga'naaiv naaiv hnangv nor longc zoux haaix nyungc haaix nyungc wuov, aengx cingv mienh aengx fiev deix nzaangc daaih gorngv daaih bun mbuo aengx yuoqc mbuo nyei hnyouv gauh yaauc jiex. Amazon benx yietc dauh butv zoih haic nyei, mv dauh bieiv naaiv benx dauh butv zoih haic nyei mienh yiem lungh ndiev. Seix zaangc nyei ga'naaiv. Ih zanc mbienc gau hnangv nor, mienh zungv mv zuqc mingh ตลาด maaiz ga'naaiv. Meih mbuo ndau wuov nyei oix longc hnyouv ndau wuov nyei bieqc internet mingh, ndau wuov nyei sangx sangx ziangx ginv ziangx longc ndongc haaix hlo ndongc haaix camv. Liuz mienh ganh bienh taux biauv daaih bun meih. Mv zuqc zoux haaix nyungc, ndau wuov maiv zuqc cuotv hanc, maiv zuqc ndau wuov nyei cuotv yaac aax qaqv aqv. Mienh ganh bienh daaih bun meih. Ga'naaiv jorm ga'naaiv namx mv benx haaix nyungc, mienh zouv zuoqc daaih corc zeiz jorm huonh huonh nyei, maaih jienv nziaaux nyei, ninh mbuo fungx taux biauv daaih bun meih. Seix zaangc nyei jauv ga'naaiv gengh mbienc gau bun mbuo. Liuz hnangv nor, mbuo za'naaic haiz mbienc hungh hec, liuz kungx douh naaic douh naaic hnangv. La'kuqv dongh wuov mbuo ganh oix zuqc cuotv qaqv njiec qaqv nyei buonc. Yo^han, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. Yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei. Liuz weic ninh mbuo hiuv duqv baamh mienh hanc, ninh mbuo cingx daaih zoux daaih gauh nzueic. Yietc hnyangx nduqc zoux cuotv siang cell phone, da'nyeic hnyangx aengx cuotv siang cell phone. Cuotv gau naaic maiv mouh mengh baeqc aqv. Meih mbuo zimh cell phone maaiz wuov deix wuov naaic, za'gengh ndau wuov nyei, mbuo zunc maiv haih zunc maiv zaaic, zunc maiv hingh aqv. Cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei daaih. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, m'zing buatc ziouc mueic jieqv. M'zing buatc ziouc mueic jieqv. Hnangv nor, ih jaax hnoi ninh mbuo zoux nyungc-nyungc naaic oix zuqc zoux fangx cuotv daaih bun mienh buatc. Zoux fangx cuotv daaih bun mienh buatc fangx naaic, ninh mbuo zoux yaauc yaauc nyei. Mbuo nyei ndau wuov cell phone cuotv daaih naaic maaih wuov aamx fangx nyei ga'naaiv longx gau. Ih zanc digital camera zinh ndaangc mbuo longc wuov ndortv jaax-zinh nzengc aqv. Ndau wuov nyei ndortv saeng-eix nzengc mi'aqv. Cell phone cuotv daaih buangv nzengc, digital camera ndortv saeng-eix nzengc mi'aqv. M'zing buatc ziouc mueic jieqv. Maaih ziex nyungc, maaih deix mienh ceng-hlo. Maaih deix mienh zoux maux nyei sic. Maaih deix yietc zungv se yiem baamh gen, naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, mv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Mienh muoz-doic, dongh yietc zungv yuoqc mbuo nyei hnyouv, yuoqc mbuo nyei m'zing. Mv deix naaiv Ging-Sou gorngv naaiv benx seix zaangc nyei ga'naaiv, benx daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Yie hnamv daaih se gorngv haih duqv nor, mbuo oix zuqc da'nqaang yietc zungv nzuonx mingh yiem E^nden Huingx. E^nden Huingx nyei ziangh hoc naaic, mv gaengh maaih zuiz bieqc nyei ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc mingh yuoqc ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi yie zorqv daaih hnamv hnamv haiz gengh mv zeiz aqv. Tin-Hungh bun baamh mienh maaih nqorngv-famv. Tin-Hungh bun baamh mienh maaih guai qaqv. Tin-Hungh bun mbuo nyei nqorngv-famv naaic hoqc hiuv siepv gau, gengh siepv gengh haih ziex nyungc longx gau. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun naaiv nyungc cong-mengh, knowledge, dapv jienv mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz. Mbuo nqorngv-famv maaih biei ndunh gapv zunv daaih benx yietc norm nqorngv-famv. Liuz aeqv, ih jaax hnoi baamh mienh dorh Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh banh zeic mingh zoux cuotv ga'naaiv gengh camv gau, saauv maiv zienx. Liuz zanc-naaic zoux bun mbuo kungx bangc ndo wuov baamh mienh nyei za'eix, bangc baamh mienh nyei banh zeic hnangv, la'kuqv tin-dorngh Diex bun mbuo nyei buonc mi'aqv. Liuz aeqv, meih yaac dorh meih nyei ga'naaiv daaih saa-liangx yie, yie zoux duqv haaix nyungc longx yie daaih saa-liangx meih. Zoux cie nyei ndo wuov zaamc, ninh mbuo ndo wuov hnoi-hnoi zoux jienv ndo wuov nyei lorz jienv za'eix zoux siang-cie, siang-cie cuotv. Hnoi-hnoi muonz-muonz baamh mienh lorz ga'naaiv zoux siang jienv, siang jienv, camv jienv daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv, liuz mbungh longx naaiv seix zaangc nyei ga'naaiv. Da'faam nyungc cui hnyouv nyei, da'faam nyungc cui hnyouv nyei qaqv se benx Saadaan. Benx Saadaan. Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem ziex norm dorngx. Mbuo mangc yiem da'yietv Bide da'5 zaang da'8 yiemc, maaih camv gauh lorqc, mv baac mbuo mangc yietc yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv. Mbuo nyei win-wangv naaic haaix dauh? Dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih win-wangv. Dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh maaih win-wangv. Mbuo nyei win-wangv se mienv nyei hungh. Ging-Sou gorngv, meih mbuo nyei win-wangv, liuz ninh waeqc jienv, mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih win-wangv. Dauh dauh mienh maaih win-wangv. Zeiz mbuo nyei win-wangv se mv zeiz caux ganh dauh baamh mienh, mv baac caux Saadaan. Dongh wuov mv jorm mv namx nyei wuov deix Saadaan mv gunv taux lorqc, mv baac dongh wuov mbuo jorm hnyouv wuov deix Saadaan gengh oix lorz qangx zoux bun mbuo waaic. Da'yietv ninh zoux lunc meih nyei hnyouv. Da'nyeic ninh zoux bun meih hnamv mauv naaiv seix zaangc nyei ga'naaiv. Meih yietv hnamv camv, mauv camv seix zaangc ga'naaiv liuz nor, zoux bun mbuo nyei sienx fim hei jienv hei jienv njiec, zoux bun mbuo nyei cien caux Tin-Hungh wuov leih go leih go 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 jienv mingh. Liuz zoux bun mbuo za'naaic haiz mingh zoux leiz-baaix yaac maiv maaih nyungc mueiz aqv. Mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yaac haiz maiv maaih mueiz aqv. Caux jienv doic nziaauc hopv diuv ndouv zinh, nyanc orv hopv diuv gauh maaih mueiz, gauh longx, gauh yaauc. Ih jaax hnoi laaix nyanc orv hopv diuv nyei doic, meih dorh baengc bun yie, yie dorh baengc bun meih daic ziex dauh. Buo yiemc cui baamh mienh nyei hnyouv qaqv, mbuo zuqc ging hnyouv, mbuo zuqc goux longx. Se da'yietv, mbuo ganh nyei hnyouv naaiv, mv dungx bun haaix nyungc daaih yuoqc mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx bun janx-muangz, mv dungx bun mienh muangx, maiv dungx bun janx-gouv, mv dungx bun mienh gouv, maiv dungx bun cell phone. Maaih mienh maaiz cell phone gengh jaaix gau, ndo wuov nyei nzueic gau, daaih liuz oix zuqc ngorc jienv yiem, diev jienv yiem. Maaih mienh maaiz siang-cie nzueic gau, daaih niouv, mbuo buatc mienh niouv cie jiex ndau jauv-hlen naaic, ndo wuov dingh jienv mbuo mingh maaiz ga'naaiv yiem da'laatc buatc ninh mbuo nyei cie dingh niouv jienv mbuo nyei naaic, ndo wuov nzueic gau youh youh nyei. Mbuo mv zuqc korv-fiqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zaeqv ndongc haaix hlo. Ninh mbuo oix zuqc ngorc ndongc haaix kouv. Lungh muonz ninh mbuo bueix njormh nzauh heix taux da'nyeic norm hlaax naaic yie nor haih noic duqv nyaanh daaih jaauv, ndo wuov mbuo gorngv make payment, hnangv haaix nor haih jaauv yie nyei cie. Ninh mbuo ndorm muonz nzauh jienv yiem. Mbuo mv zuqc mingh korv-fiqv naaic. Cie yietc zei jaaix, yie mv zeiz gorngv daanh oc, mbuo maaih zinh maaih nyaanh maaiz duqv cie longx haic nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv mingh bun naaic nyungc seix zaangc nyei ga'naaiv daaih yuoqc jienv mbuo nor, mbuo daaih maiv haih caux mienh ndo wuov nyei ndouv mv hingh mienh aqv. Maaih deix doic, maaih deix mbuo mienh doic naaiv, ninh mbuo dorh ndo wuov nyei ganh nyei banh zeic daaih saaix doic. Yietc hnyangx ninh maaiz duqv norm siang-cie, ninh doic mangc mangc ninh doic nyei cie naaic loz. Ninh da'eix gorngv waac yaac aengx gorngv ziqv deix ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo mv kuh yiem hnyouv. Aeqv, ninh mbuo aengx mingh maaiz norm. Se gorngv mbuo bun seix zaangc nyei ga'naaiv yuoqc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gengh hnangv ndo wuov, janx waac heuc vacuum, mbuo mienh waac heuc ndutc ndau jaqv fai? Ndutc ndau jaqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv ndo wuov hnamv seix zaangc, mauv seix zaangc nyei ga'naaiv nor, za'naaic zorqv mbuo nyei hnyouv zoux benx ndo wuov sorqv ndau jaqv fai vacuum wuov. Bungx ziec daaih naaic haaix nyungc nzengc yaac baac, hlopv yaac baac, ninh jiex ninh daaih sorqv bieqc sorqv bieqc hnangv. Sorqv ndongc haaix yaac mv buangv, sorqv ndongc haaix yaac mv gaux. Buangv aeqv, buangv wuov norm mbuoqc, dongh mingh douz guangc hnangv. Ninh norm jaqv naaic ninh yietc liuz mv buangv. Daaih sorqv bieqc sorqv bieqc, nzengc yaac baac, la'hlopv yaac baac, sorqv bieqc sorqv bieqc. Mbuo ganh bieqc hnyouv, mbuo ganh ging hnyouv, goux longx mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun seix zaangc nyei ga'naaiv benx qaqv cui mbuo. Ih jaax hnoi ninh mbuo bun seix zaangc nyei ga'naaiv benx qaqv cui ninh mbuo. Yietc nyungc, maaih zinh maaih nyaanh, za'naaic cui ninh mbuo. Liuz ninh mbuo ndo wuov nyei haih la'kuqv ganh nyungc, haih la'kuqv Tin-Hungh, haih faeqv guangc Tin-Hungh. Fai ninh mbuo maaih gong zoux longx, yie gorngv yie maaih gong zoux longx, yie mv qiemx zuqc, ndo wuov mv qiemx zuqc doic. Naaic ninh da'lov naaic ninh oix zoux longx bieqc baac, zoux longx baac yie mv gunv ninh, yie mv qiemx zuqc ninh. Aav dangh ninh nyei zinh nyaanh nzengc, ninh nyei ndo wuov nyei kouv nyei ziangh hoc nor, ninh daaih lorz mbuo. Zuqc duqv ninh longx henv, ninh maaih gaux maaih nyanc liuz nor, ninh liemh mv buatc dangh, mbuo liemh mv buatc dangh ninh nyei ndo wuov hmien. Mv deix naaiv yaac mv tengx mbuo. Ih jaax hnoi mienh muoz doic meih mbuo samx mangc gaax. Dongh zinh ndaangc caux mbuo benx kuv doic, caux mbuo benx longx haic nyei muoz-doic cien-ceqv, juangc nyanc juangc hopv, meih tengx yie tengx meih, meih bangc yie bangc meih. Ih zanc taux daaih aqv, ndo wuov nyei ninh duqv longx mingh, ninh liemh mv ciepv mv corc meih. Daaux nzuonx daaih mangc meih mv jiex, maaih nyei fai? Maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv bun seix zaangc nyei jauv daaih gunv jienv mbuo nyei hnyouv, laanh mbuo nyei cien da'yietv caux Tin-Hungh, da'nyeic laanh mbuo nyei cien caux mbuo muoz-doic cien-ceqv. Yietc zei maaih camv, yietc zei longx laengz zingh Tin-Hungh, dorh daaih longc ceix doic. A'hmuangx yie caux yie nyei weiv, ndo wuov yie nyei meix weiv gorngv waac. Yie gorngv, yiem naaiv lungh ndiev mienh butv-zoih mienh, lungh ndiev butv-zoih mienh wuov deix, ninh mbuo ba'laqc ndo wuov nyei japv jiex ndaangc mingh. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv ndo wuov nyei, gorngv daaih mv benx muangx, dongh njapv wuov joux waac. Janx-Taiv, dongh mbuo hiuv duqv Janx-Taiv waac wuov deix, mbuo hiuv duqv gorngv Janx-Taiv waac joux waac naaic mv benx muangx. Mv baac mv gorngv maaih deix yaac mv hiuv. Mienh njapv mienh naaic ninh mbuo gorngv, nqaiv nyouh. Nqaiv nyouh naaic meih bungx cuotv. Bungx cuotv daaih dangh zoux bun meih ga'sie zungx. Meih siou lauh yiem meih ga'sie naaic zoux bun meih benx baengc. Setv mueiz daaih meih haih benx cancer, gorngv meih gengh siou meih mv haih bungx cuotv lauh nor. Ih jaax hnoi nyei ปัญหา naaic, butv-zoih mienh duqv nyaanh camv gau liuz mv kangv taan cuotv bun ganh dauh. Duqv mbu'ziex daaih siou bieqc, siou bieqc, siou bieqc, siou bieqc, nyaanh gengh duqv camv gau. Liuz aeqv, za'naaic zoux benx janx waac heuc bottleneck, zoux benx economy nyei bottleneck. Zoux bun nyaanh za'naaic dangx naaic mingh, yiem za'naaic mv haih ndo wuov liouc mingh bun ganh dauh. Mv haih nyaanh naaic ndo wuov janx waac gorngv circulate. Mv haih ndo wuov taan mingh ndo wuov bun guoqv zaangc nyei mienh longc. Maaih nyei benx wuov deix daaih siou jienv hlorv jienv hlorv jienv ndui-ndui nyei. Liemh deix nyaanh naaic hnangv nor zoux, za'naaic dingh jienv wuov hnangv, dangx jienv wuov hnangv, maiv haih mingh tengx ganh dauh, maiv haih mingh tengx ganh nyungc. Ziouc bun jomc wuov deix jomc jienv kouv jienv kouv jienv mingh. Aav dangh ninh daic ziangh ndui nyei, za'naaic bun hungh jaa siou mi'aqv, fai bun ganh dauh siou mi'aqv, fai maaih deix zungv lorz mv buatc. Mv horpc zuqc hnangv nor, mbuo duqv gaux nyanc gaux hopv maaih horpc mbuo sou morc liuz duqv aengx taan cuotv bun ganh dauh. Hnangv naaic, zien-zien ndo wuov nyei economy nyei system, dongh wuov zoux seix nyei jauv ninh haih mingh wuov norm deic-bung naaic ninh mv jomc, wuov norm deic-bung naaic ninh ndo wuov mv maaih homeless hnangv mbuo nor, mv maaih ndo wuov nyei sic hlo. Da'faanh baeqc fingx mienh maaih gaux nyanc gaux hopv, baeqc fingx mienh mv zoux ndo wuov nyei mv cuotv sic. Gauh camv mienh nimc nyanc nimc hopv se weic zuqc ninh mbuo caa ninh mbuo mv maaih. Da'faam mbuo mbungh jienv Saadaan. Saadaan benx mbuo da'yietv yiemc win-wangv. Tov setv ih ndorm nyei zunh doz waac bun mbuo jangx taux buo yiemc cui baamh mienh nyei hnyouv qaqv. Liuz aeqv, zaah mangc gaax mbuo ganh ih zanc naaiv maaih mv deix buo nyungc hnyouv qaqv naaiv, haaix nyungc hnyouv qaqv daaih gunv zuqc mbuo fai? Haaix nyungc hnyouv qaqv daaih cui mbuo fai? Baamh mienh maaih ziex nyungc doix-dekc ganh nyei hnyouv caux eix camv haic. Mbuo gengh maaih ziex nyungc doix-dekc mbuo nyei hnyouv caux doix-dekc mbuo nyei eix camv haic. Mv baac mbuo jangx mangc gaax, dongh doix-dekc mbuo hnyouv, doix-dekc mbuo nyei eix naaiv, yiem haaix benx cuotv daaih, liuz mbuo haih dingh njiec. Se gorngv mbuo mv haih dingh njiec, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zieqv duqv mv deix buo nyungc cui mbuo nyei hnyouv nyei qaqv. Liuz aeqv, bieqc norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc muonc taux mbuo ganh nyei gapv-jaaix. Hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic yie ganh. Liuz aeqv, bun yie haih yiem duqv horpc mv deix buo norm hnyouv qaqv, dongh cui hnyouv nyei qaqv naaiv, mv gunv haaix nyungc benx cuotv daaih, liuz bun yie haih yiem duqv horpc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih. Zaangc Diex Tin-Hungh, meih bun yie mbuo benx nzang nyei mienh, benx fingv jiex daaih nyei mienh, benx zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, benx dingh laaih mingh Tin-Hungh mingh zuoqc nzuonx daaih. Yie mbuo yaac benx mau haic nyei mienh, mv baac Ziouv Yesu ganh tipv qaqv yie mbuo. Yie mbuo benx hngongx haic nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh ganh koi yie mbuo nyei hnyouv m'zing bun yie mbuo haih buatc, hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc. Ih ndorm yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac duqv haiz Ziouv nyei waac donv yie mbuo, taux yie mbuo zuqc faix fim, maaih ziex nyungc benx cuotv benx hnyouv qaqv cui yie mbuo. Se gorngv mv zeiz yiem Ziouv Singx Lingh daaih, mv zeiz yiem Ging-Sou daaih, yie mbuo zoux ei nyungc-nyungc zungv haih hoic yie mbuo. Zaangc Diex Tin-Hungh, tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh haih fingv yiem yie mbuo nyei hnyouv qaqv haaix nyungc cui yie mbuo. Se gorngv yie mbuo zoux dorngc bieqc siang-hnyangx naaiv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh yie mbuo yangh horpc, dorh yie mbuo guv jienv dongh Tin-Hungh oix bun yie mbuo jiez gorn yiem naaiv siang-hnyangx mingh, hnangv haaix nor ziangh yie mbuo nyei buonc nyei maengc daaih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac maaih lamh longc bun taux yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, dor-ziec meih. Ih zanc yie mbuo gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh njiec mbuo naaiv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec haic dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.